Thái. Buangh mbuo kaaix mienh muoz-doic. Mbuo kaaix muoz-doic zungv, mienh muoz-doic zungv baengh orn nyei orqc. Yie ziux dien norm camera naaiv zoux yaauc dien. Zungv ih hnoi zungv bieqc naaiv siang-hnyangx 2019 orqc. Se yie zungv oix faaux naaiv YouTube caux mbuo kaaix muoz-doic mbuo gorngv i joux waac orqc. Zungv yie da'yietv daaih yie zungv heuc duqv haiz se laengz zingh taux mbuo yietc kaaix muoz-doic haaix dauh zungv, haaix dauh zungv yie zungv laengz zingh camv-camv nyei orqc. Ih hnoi yie faaux naaiv daaih zungv gorngv waac haiz ganh nyungc deix, weic zuqc se laengz zingh se fungc deix nor, laengz zingh yie oix laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic yiem meih norm deic-bung. Maaih mbuo naaiv Việt Nam yaac maaih, maaih wuov Laauv Guoqv muoz-doic, maaih Taiv Guoqv maaih, maaih wuov Nyieqc Guoqv maaih, maaih Canada maaih, maaih wuov Frang, hnangv mbuo gorngv mbuo Faatv Guoqv yaac maaih orqc. Fai yiem huaav wuov yietc zoux Taiwan, Đài Loan huaav yaac maaih, maaih mbuo Iu-Mienh. Cuotv liuz nor maaih camv norm dorngx. Yie zungv mangc liuz nor maaih 30, maaih 37 norm guoqv maaih mienh muoz, maaih mbuo Iu-Mienh yiem 37 norm guoqv. Ninh mbuo yietc kaaix zungv mangc dongh yie nyei video orqc. Nor se yie zungv laengz zingh taux mbuo yietc kaaix yietc zuangx mienh muoz yiem, laengz zingh yietc zuangx mienh muoz mbuo zungv oix mangc norm YouTube naaiv, Iu-Mienh naaiv. Aengx nyic daaih nor yie oix gorngv taux oix ginv zuqc taux mbuo yietc zuangx mienh muoz dauh dauh zungv nziang hmien nziang mueic orqc, dauh dauh zungv mbuo zungv maaih qaqv, dauh dauh mbuo zungv henv. Aengx tov bun yie chuix taux mbuo biauv jaa-dingh, mbuo muoz-doic nyei jaa-dingh dauh dauh zungv maaih qaqv. Lunx wuov deix mbuo youc guai orqc, youc cong-mengh, muangx domh mienh nziaaux. Aengx mbuo hnangv mbuo mienh gox mienh, mbuo yietc kaaix mbuo youc maaih siouc nyuonh. Yie zungv ginv zuqc taux mbuo kaaix muoz-doic hnangv nor deix. Zungv naaiv qiex naaiv siang-hnyangx 2019 orqc. Ih hnoi zungv gan zengv norm video yie zungv oix ziux wuov yiem wuov norm loz-hnyangx, ninh wuov 11, 12 norm ziangh hoc loz-hnyangx jiex wuov. Taux ih hnoi yie cingx daaih maaih ziangh hoc, yie zorqv zengv ziangh hoc daaih caux mbuo yietc kaaix mienh muoz zueiz naaiv gorngv deix dien waac daaih laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic orqc. Taux naaiv norm ziangh hoc nor se zungv yie zoux naaiv norm YouTube naaiv duqv yietc hnyangx lengh aqv. Nor se mbuo maaih camv mienh muoz-doic zungv hiuv duqv. Mbuo yiem go yiem fatv mbuo youc hiuv duqv yie naaiv norm YouTube Iu-Mienh se yie ziux daaih. Naaiv norm YouTube Iu-Mienh naaiv se yietc kaaix yie ziux gorngv zunv yietc kaaix lorpc zorpc mbuo Iu-Mienh nyei 文化 fai se gorngv mbuo Iu-Mienh waac yietc kaaix yiem naaiv orqc. Hnangv mienh gorngv, wuov, maaih deix mbuo oix bieqc gu'nyuoz TV orqc, maaih deix mbuo oix bieqc guaix internet. Hnangv mbuo oix zuqc ndortv nyaanh nyei, oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, mbuo cingx daaih duqv bieqc. Mv gunv ih zanc naaiv wuov mbuo nyei sic hueix, mbuo nyei guoqv jaa hungh jaa ninh mbuo zoux duqv, ninh mbuo ziux ninh mbuo zoux duqv daaih bun mbuo haaix dauh mbuo youc duqv bieqc nyei orqc. Mbuo haaix dauh mbuo youc duqv bieqc naaiv norm TV, haaix dauh zungv duqv bieqc naaiv internet. Se oix, mbuo oix zuqc fai maiv oix hnangv. Nor se yie zungv haiz laengz zingh taux mbuo nyei hungh jaa orqc. Maaih hungh jaa ninh mbuo bun mbuo, ninh mbuo zoux duqv naaiv norm internet daaih nor mbuo yietc kaaix yietc zuangx mienh muoz yiem haaix norm deic-bung. Hnangv yie nyei buonv-sin yie yiem naaiv Việt Nam guonv nor aengx maaih dongh naaiv norm internet daaih nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih caux mienh muoz. Youc maaih deix mbuo yiem huaav nyungc guoqv yiem go haic nyei orqc, leih mbuo naaiv aav lamh deix yietc nzuonx mbuo dongh naaiv norm ndau touv aqv orqc. Gorngv zengv nor funx nor gorngv yie zungv maaih joux baav waac nor yie maiv nangc hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac. Nor se mbuo muoz-doic haaix dauh mienh muoz mbuo mangc yie nyei video nyei, yiem zinh ndaangc daaih taux hitv nor yie zungv haiz laengz zingh taux mbuo muoz-doic. Maaih joux baav waac yie gorngv daaih ninh maiv nangc zien mbuo Iu-Mienh waac orqc. Nzunc baav mbuo zungv haiz lorpc zorpc deix weic zuqc se yietc dauh yiem yietc norm guoqv daaih. Hnangv yie nor yie yiem naaiv Việt Nam guoqv nyei deic-bung nor, yie mbuo camv buonc yie mbuo aengx gorngv deix wuov ganh zeiz-zei waac zorpc zengv. Gorngv nduov ganh ziex zei waac zorpc zengv nor, mbuo muoz-doic mbuo yiem baeqc norm dorngx baeqc norm guoqv nor, mbuo maaih zioux baav mbuo maiv nangc hiuv duqv orqc, mbuo maiv nangc hiuv duqv mengh. Aengx caux zengv aengx gorngv daaih ninh aengx piux deix baav maiv nangc doix mbuo nyei muoz-doic nyei deic-bung. Nor se mbuo yietc kaaix muoz-doic yie zungv hiuv duqv camv nyungc camv zioux waac. Wuov mbuo yietc kaaix muoz-doic zungv mangc naaiv YouTube daaih aengx zungv aengx nziaaux duqv yie duqv camv zioux waac nor, yie zungv haiz laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic orqc. Aengx yiem naaiv daaux nzuonx daaih nqaang daaih ih hnyangx naaiv 2019 naaiv yie zungv oix zoux camv norm video orqc, oix zoux camv nyungc deix daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo duqv mangc duqv hiuv duqv. Yaac mv zeiz gorngv se mbuo ganh bouh mbuo nyei buonv-sin faaux hlang yaac mv zeiz orqc. Nor se yie zungv haiz a'hneiv haic duqv mbuo kaaix muoz-doic mbuo zungv hnamv, mbuo zungv oix nyei nor se ih hnyangx naaiv 2019, 2019 gih hoic hnyangx nor yie oix ziux camv deix taux mbuo Iu-Mienh nyei wuonh huaax. Yie oix zuqc nongc kaav deix mingh taux wuov mbuo mienh muoz-doic nyei, ninh mbuo nyei laangz orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh nyei laangz yie oix zuqc mingh camv deix ziux daaih mangc gaax se mbuo nyei wuonh huaax se yietc dauh yiem yietc norm dorngx, yietc dauh yiem yietc norm deic-bung, yietc dauh yiem yietc norm laangz, yietc norm saengv, yietc norm, mbuo heuc yietc norm ziou se ninh se fungc deix norm. Ninh mbuo nyei wuonh huaax se fungc deix norm. Nzunc baav se hnangv mbuo gorngv dongh wuov yietc fingx mienh guonv yietc dauh yiem yietc norm laangz daaih ninh mbuo nyei wuonh huaax mbuo zoux leiz-latc lorz haaix ninh mbuo aengx maiv nangc doix haaix nor se ih hnyangx naaiv 2019 naaiv gih hoic hnyangx nor yie oix zuqc nongc kaav mingh camv norm dorngx deix, nongc kaav ziux camv norm dorngx deix daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih muoz-doic mbuo kaaix duqv mangc oc. Aengx gorngv taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo buatc norm video nyei nor yie oix meih mbuo tengx yie like orqc, aengx like aengx share norm video caux zengv meih mbuo maaih norm nzangc siqv yiem mbiaauc maengx wuov bung wuov, yiem ga'ndiev juoqv mbiaauc maengx wuov ninh heuc zoux đăng ký fai heuc zoux subscribe nor wuov. Mbuo kaaix muoz-doic gorngv taux dauh mbuo maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor mbuo tengx yie zatv zengv. Nor hoz daaih yie mingh haaix norm dorngx, mingh haaix norm deic-bung ziux duqv haaix norm dorngx kuh mangc nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc orqc. Ih hnyangx nor se yie aengx kuaaiv ziangv deix, yie aengx kuaaiv ziangv deix dongh naaiv norm YouTube naaiv se yaac mv zeiz gorngv se mbuo Iu-Mienh ganh ganh orqc. Mingh haaix norm dorngx, haaix norm dorngx nzueic, yie oix ziux haaix norm dorngx daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo yiem baeqc norm dorngx zungv duqv mangc deix yie mbuo naaiv Việt Nam deic-bung. Aengx gorngv taux mbuo zungv aengx maaih ziangh hoc nyei mbuo mingh daaih duqv cuotv duqv mbuo nyei Việt Nam guoqv, fai mingh duqv huaav Laauv guoqv muoz-doic caux Thái Lan guoqv muoz-doic, fai oix dongh naaic buov dorngx nor ninh zungv yiem fatv nor, maaih ziangh hoc mbuo cuotv duqv nor yie zungv aengx nongc kaav mingh ziux taux mbuo nyei Iu-Mienh laangz yiem baeqc norm dorngx bun mbuo kaaix liemh nzoih muoz-doic mbuo mangc. Yie zungv laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic camv-camv nyei. Ih hnoi naaiv zungv norm video naaiv yie oix caux mbuo kaaix mienh muoz-doic yie bieqc naaiv daaih gorngv deix dien waac daaih bun mbuo kaaix yietc zuangx muoz-doic mbuo zungv liemh nzoih mbuo zungv duqv hiuv duqv orqc. Yie daaih nor se laengz zingh, laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic camv-camv nyei. Aengx nyic daaih nor se yie oix ginv zuqc taux mbuo kaaix liemh nzoih muoz-doic, bun yie zuiz taux mbuo muoz-doic wuov biauv jaa-dingh haaix dauh zungv maaih kaav orqc. Weic zuqc duqv naaiv yietc hnyangx lengh nor se taux ih hnoi naaiv norm ziangh hoc nor se yie naaiv dongh naaiv norm YouTube Iu-Mienh naaiv zungv gorngv mbuox mbuo muoz-doic se zungv maaih 5000, maaih 5000 lengh dauh aqv orqc. 5000 lengh deix aqv oc. Mv zeiz se ninh se 5000 guv gunh nyei nor, mv zeiz, ninh se maaih 5000 lengh dauh mienh muoz zungv oix naaiv norm YouTube yiem 30 lengh norm, 30 lengh norm guoqv, hnangv kaax 37 norm guoqv. Hnangv dauh hnangv norm dorngx zungv maaih buatc maaih mbuo Iu-Mienh. Maaih norm baav dorngx naaiv yaac mv zeiz se mbuo Iu-Mienh ganh orqc, ninh mbuo baeqc nyungc mienh guoqv ninh mbuo aengx hiuv duqv mbuo waac nor ninh mbuo zungv aengx oix nyei. Nor se yietc kaaix maaih 5000 lengh dauh nor ninh mbuo zungv, mbuo kaaix muoz-doic zungv duqv oix mangc yie nyei YouTube nor se yie zungv laengz zingh mbuo camv-camv nyei. Aengx daaux nzuonx ginv zuqc taux mbuo kaaix muoz-doic, aengx yie zuiz taux mbuo kaaix muoz-doic biauv jaa-dingh dauh dauh zungv maaih kaav, dauh dauh zungv henv hnangv zinh ndaangc, hnangv ndaangc dauh video yie gorngv orqc. Mbuo yietc kaaix mienh muoz, mienh muoz lunx lunx deix mbuo oix zuqc doqc sou zieqv nzaangc. Mbuo oix zuqc nongc kaav mengh muangx domh mienh gorngv aengx caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh se yietc hnoi mingh lorz se hnoi duqv camv deix orqc. Mingh se baengh baengh nyei, nzuonx se mienv mienv nyei. Mingh se duqv fuqv nzuonx se duqv loqc. Mingh se cingx yunh nzie guaix nzuonx se yienh mouc nzie sienh. Mingh se taux hiaangx nzuonx se taux oqv, mv maaih zei mv maaih naanc. Caux zengv ndau wuov mbuo kaaix muoz-doic, mienh gox mienh, mbuo yietc kaaix se siouc nyuonh daaih zanc ndaauv mangc yie mbuo nyei 文化 daaih nqaang daaih mbuo yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei 文化 orqc, aengx caux zengv haaix nyungc haaix joux yie mbuo mienh lunx mienh deix fai se gorngv yie mbuo suiv hnangv yie orqc, gorngv ca'lengc gorngv se yie gorngv yie nzuqc baav haaix norm dorngx yie gorngv daaih mbuo aengx maiv nangc doix mbuo muoz-doic mbuo mienh gox mienh nyei waac wuov zanc loz-hnoi waac nor se mbuo yietc kaaix mienh gox mienh buatc yie norm video liuz nor mbuo yietc kaaix aengx tengx yie aengx nziaaux deix yie oc, aengx nziaaux yie wuov gorngv joux waac fungc nor gorngv wuov joux waac fungc deix nor gorngv nor. Yie zungv taux naaiv zungv norm video zungv liuz aqv. Laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic camv-camv nyei oc. Bye bye.